Sampajak edisi Chongmari joto thungkurung bodolni adongrokno Chongmari awai lukurokni nogo nogo thangai Chongmari awai laijak. Pia baksa samung sitrabai kurungai tongnero abo hai lugu awai mungrokno kebingai joprokmani patimung kasui faikya. Thanai salo tipra mothano khafunairo masreli khlaimani jora mokol godalia samung sitra tangnero joprokma bai khoroksa tipra mothano khafunai tako bipol deborma sak terana nangkha. Patika Duel Ramchandra Ghat amjayok khopja ampura kamiwa bebak patimungni koktuma mankhino Duel Ramchandra Ghatni tipra mothani batani ado suhel deborma patima thayo thangai sogokya tei sak deraja tako bipul debormano bajabari saknai nogo tlangai thangkate abahai patimungno selamung funuka. Pulan kok tu mathunan belaka hambai tini sanja jarabo chini ampra amche kaise boot committee ar jagabo chini tipra leaders ho ar khichuri salai tanglai mani tei shrapsa borok chini ampra lamao no am chenjo to lupur mil borok tin kaisa peaceful mane mass rally khlai tanglai mani a jaga phaiei bor jebor khlai shrapsa khlai no kibil ka apro IPF leaders of phaiei rubber kokha tei chini dako people development mokolo koga rubber ko bokra phatika aun bagi cheng tini barbar sawibo sasuka jeng tagbo jeng affair khaifia ba jeng chini boron defend khainan bagi jeng tini affair ma khlaikya sapung borok haikemano boino humkiro jomkiribo sanjekle chuak nangnangi boino humkiro bufera sabre khlaio am haimang soilai chuka tinle soichuk maliani bagai chin takuno jeng defend khainan bagai jeng tini affair ma khaikya aun bagi tini chini baijal outpost bo je chini usir tomane boro out of station jak jeng tini thana bo affair khaimalanglia boro nasindin sawo te horongman bagai jeng tini korberano kaham ke peaceful ke tonnan bagai jeng tini boro nokor hobai sinai hospital treatment khaiba kabai tai jeng khana phongo affair khaina ole terrify tabuk jeng affair khaina phaipan oro tabuk chini thana bo kebo krei out of station jangmang awan bagai jeng tini amon proof khaiklane je jeng ojor thana affair khaina phaipano tabu affair khaimalanglia khana phung phai jeng affair khaibaise.